Pablo Neruda. Lagano umiranje. Lagano umire onaj koji ne putuje, onaj koji ne čita, onaj koji ne sluša muziku, onaj koji ne nalazi zadovoljstvo u sebi. Lagano umire onaj koji uništava vlastitu ljubav, onaj koji ne prihvata pomoć. Lagano umire onaj koji se pretvara u roba navika, postavljajući sebi svaki dan ista ograničenja, onaj koji ne mijenja rutinu, onaj koji se ne usuđuje odjenuti u novu boju, onaj koji ne priča sa ljudima koje ne poznaje. Lagano umire onaj koji bježi od strasti i njenog vrela emocija, onih koje daju sjaj u očima i napuštenim srcima. Lagano umire onaj koji ne mijenja svoj život onda kada nije zadovoljan svojim poslom ili svojom ljubavi. Onaj koji se ne želi odreći svoje sigurnosti radi nesigurnosti i koji ne ide za svojim snovima. Onaj koji neće dozvoliti niti jednom u svom životu da pobjegne od smislenih savjeta. Živi danas, učini danas, riskiraj danas. Ne dozvoli lagano umiranje. Ne zaboravi biti